Sob ke bi Jisu Krista naam pra salam aro Jai Masih koina janai di ase. Aji bi jodi apni channel te notun ase koile channel ke subscribe kuri dibi, videos khan khushi pai koile sathi bhai bacha khan bitor te share kuri dibi, aro kiba suggestion ase koile apni khan comment section te jaina comments kuri dibo paribo koina janai di ase. Moi la channel te Christian teachings khan loi kena ahe. To apni khan jodi important feel kure etu Christian teaching khan, etu short teaching khan, to apni khan la sathi bhai bacha khan la bitor te aro specially ama baba khan jun khan pura likha nai, etu khan la bitor te apni khan etu videos moi la share kuribo paribo. Enia hoina tahan bi Ishwar kotha hikibo paribo aro etu bacha khan karne, youth khan karne, ama baba sob karne bi etu channel ase. To apni khan sob ke request ase, moi la channel apni khan notun ase koile channel ke subscribe kuri dibi aro moi la channel ke support kuri dibi koina janai di ase. Ahibi aji la video te ja ase. Aji pra moi short teaching ani ase. Etu short teaching te moi Genesis pra loi kena Revelation tok jabole ase. Juntu kitab khan pra apni aro moi ke aro etu short teaching pra ki kuribo koile moikhan ke modot kuribo, Ishwar ke bujibole aro Ishwar laga planning aro kahani khan bhorta ase, etu khan bujibole etu short teaching pra moikhan ke modot kuribo. Aji laga video moi Genesis, the first book of Moses pra ani ase. Etu ke the book of beginning bi koi, etu nohoile bi books of Moses koina bi moikhan jane, etu pra ani ase. Ahibi ami khan ja ase Genesis te. Genesis laga matlab ase suruwat, aro etu kitab toh Moses pra likhishe, jote Moses pra records khan aro kahani khan, juntu Adam aro Eve laga, Noah laga, Abraham laga, Isaac laga, Jacob laga aro Joseph laga bi ase etu te. Aro etu khali nohoi hoile bi manu ke kun pra banaishe, etu piche te manu laga kahani toh kina kina hoina suru hoishe, itya toh kinika punjishe, piche te ki hobole ase manu khan ke loi kena, manu khan la jivan toh kinika hobole ase, etu khan laga kahani records khan moikhan Genesis laga kitab te pai jai. Genesis pra toh enika moikhan ke lagi thaka la information provide kuri kena ase, aro etu toh loi kena apni aro moi ki buji jai koile, manu laga jivan kinika suruwat hoishe, aro manu khan laga kahani khan toh, history khan toh kinika kinika records khan rakhi kena ase, kun suruwat te thakishe, etu piche te kun ase, aro last te kun ase, etu khan laga history khan, kahani khan moikhan yate pra janibole pari jai. Etu kitab, Genesis laga kitab pra toh ami khan ke manu laga kahani khali nohoi, hoile bi poila te suruwat te aro Ishwar pra ki kuri dishe moikhan karne, manu karne ki ki kuri dishe, etu laga kahani khan bi ahi jai. Aro etu toh Ishwar laga promise, kosom ekta pra suru hoi jai, juntu Ishwar pra banaishe, aro Ishwar toh banai dia piche te jitia manu toh pap te ghusi jishe, etu piche te Ishwar toh manu karne kinika bhabana hoishe, etu khan laga bare te bi ami khan jani jai. Aro etu Genesis la kitab toh moikhan puri kena jaishe koile, tate la main character toh Ishwar ase, God ase koi kena ami khan jani jai. Aro juntu God pra toh apni aro moi ke judge kure, aro manu laga jati ke toh sazai bi di kena ase. Jodi apni aro moi toh nohoile bi manu pra toh golti kurina ahile tahan ke sazai bi di kena ase. Aro etu kurishe koile enika hobo de, apni etu punishment khabo de, apni enia nokuribo lage de, etu kuribo lage de, koina tate moikhan ke janai di kena ase. Ishwar pra kinika aro manu ke punish kurishe, tahan golti kurishe koile, koi kena etu laga sazai khan bi ase, aro kinika kurina Ishwar pra manu ke lead kuri kena etu nokuribi, yate pra jabi, enia kurina jabi de koi kena hikaishe etu la bare te. Aro Ishwar pra manu khan jitia Ishwar la kotha mani kena jai thakishe, dukh pa time te kinika Ishwar pra aro ta laga manu ke modot kurishe, etu la bare te ase. Aro etu khali nohoi hoile bi manu ke na, manu toh koa nishina pap te thakishe, hoile bi tai ke kinika aro shape te anishe, etu laga history bi ami khan tate pai jai. Aro etu khali nohoi hoile bi ancient kitab khan poila pra likhia laga kitab ekta ase, aro etu te koa nishina records khan, enika kahani khan ase, juntu manu khan toh ekdom biswas te ekdom Ishwar logote biswas thaki kena tai logote he kotha mani kena ahia khan bi thakishe. Aro kinika kurina Ishwar pra tai la manu jun pra bi taike biswas kurishe, takhan laga biswas uthabo karne aro takhan laga biswas to continue ni tai laga jivan te cholabo karne kinika takhan ke modot kurishe, itu la bare te ase. Ami khan sai na jaile itu kitab na Book of Genesis te to moikhan ki pai jai koile, itu sob Bible te kiman bi kitab ase, itu laga main vision to, suruat laga vision, nohoile bi main vision to moikhan Genesis te he pai jai. Bible te kiman bi doctrines khan ase, itu laga main vision to moikhan Genesis te he pai jai. Aro koa nishina, poila laga suruat laga bi kinika kurina suruat hoishe, itu bi pai jai. Aro kinika kurina Ishwar pra first te ki banaishe, kinika banaishe, juntu kotha khan, ghas khan hoishe, manu khan hoishe, na, pani khan hoishe, pahar khan hoishe, sun khan, stars khan, universe khan, itu khan kinika banaishe, aro itya tok bi kinika bachi kena ase, itu jinis khan to itu la bare te Genesis la kitab te moikhan pai jai, aro tai laga main vision to Genesis, Book of Genesis te moikhan pai jai. Genesis laga main theme to ki ase koile, jitia manu to pap te ghusishe, itu piche te Ishwar pra manu ke bachabo karne ki step loishe, aro inia kurina kinika kuntu kosom Ishwar pra tai laga chunia laga ekta human beings nohoile bi race ekta ke kosom dishe aro kinika kurina takhan ke bachaishe, itu la bare te ase. Inia kurina Genesis laga keywords to suruat ase, beginning ase. Inia kurina Book of Genesis te to 1 pra loi kena 50 chapter tok ase. Aro itu 50 chapter ke to moikhan duita part te bhag kuribo pare. Part 1 te to, number 1 te to, chapter 1 pra loi kena chapter 11 tok, itu ke to the creation, suruat te Ishwar pra ki ki banaishe, ki ki bana nai, itu la bare te. Number 2 te to, chapter 3 pra loi kena chapter 4 tok, itu te to manu ke jitia Ishwar pra banaishe, manu ke ki nakhabi koishe, itu khai kena kinika pap te ghusishe, manu to kinika pap te girishe, itu la bare te ase. Number 3 te to chapter 5 pra loi kena chapter 9 tok, itu to jitia sansar te pap bishi bishi hoina jaishe, Ishwar pra itu prithibi ke khotom kuribole decide kurishe, aro inia kurina flood to kinika aishe, kiman din aishe, kiman rati tok aishe, aro kinika kurina khotom hoishe, itu la bare te ase. Number 4 te to chapter 10 pra loi kena 11 tok ase. Tate to Tower of Babylon te jitia takhan Tower of Babylon to banaishe, manu khan kinika kurina Ishwar pra takhan ke confusion te rakhi di kena, ekjon ekjon la kotha bujibo na di kena, kinika kurina itu prithibi sob te takhan spread hoishe, itu la bare te ase. Aro part 2 te to chapter 12 pra loi kena chapter 23 tok sai, tate number 1 te to Abraham la bare te pai jabo. Number 2 te to chapter 24 pra loi kena 26 tak purishe koile tate Isaac la bare te pai jabo. Number 3 te to chapter 27 pra loi kena 36 tok purishe koile tate ami Jacob la bare te pai jabo. Number 4 te to 37 pra loi kena 50 chapter tok purishe koile ami khan tate Joseph la bare te pai jabo. Aro enika kurina Joseph la kahani pra etu Book of Genesis to khotom hoi jai. Aro apni khan ke aro bi request ase, apni khan jodi channel te notun asile channel ke subscribe kuri dibi, comment section te jana comment kuri dibi. Moi enia short videos khan banabo na lamba bi banaile bhal hobo. Apni khan comment section te jana comment kuribo paribo koina janai di ase. Aro bi next video te log napa tok channel ke support kuri thakibi koina janai di ase.